Hello everyone, welcome back and thanks so much for joining me. Le gone Mpumelelo ba ile Ukhozi FM ana le baby mama le ngwana gagwe go me go ntšha ba thabile le rato le bontšha le tuka magareng a Mpumelelo le tirelo. Tirelo sa nyaka go bonagala ka ge ile gore batho ba mo grilla ba lwela Vuyokazi ka ge ile gore Vuyokazi ke lerato la pelo ya bona a ba nyaka go bona Vuyokazi a diragalla ke selo se sempe ge ile gore go ne le se se leng gore se ka diragalla Vuyokazi ba shetse ba re tirelo ke ka lebaka la ga gore dilo tše di diragalle Vuyo so a sanga nyaka go tswelela ka ge ile gore o ba complain a bolela gore o lapišitše ke batho ba e leng gore ba mo thomela maaka ba mo tsentšha ka gare ga ditaba tše e leng gore yena ga a di tsebe jwale Mpumelelo ba thabile a re go na le koša go ye mpšha e leng gore e tswile batho ba swantse gore ba tsebe ka yona ba e leng gore ba marata ba letedi ba gago ba tsebe gore koša e gona e mpšha gomme ba kgone go mofa support e leng gore wa e hloka ke ge ngwana tirelo a bina go se lekane le se ba bontšhe le gore o thabile bona Nzulu ka mo le yena ba re ebile swanetse gore e be birthday ya gagwe malobanyana e seng e be swanetse be ile birthday ya Nzulu be ba celebrate jwale a ra e bona e le gabotse ka ge ile gore Vuyokazi ke ge a le busy a e lla ka mekgokgo monno e leng gore o ba re ipuitše gore o tlo mo dira gore a ikwe a thabile ga a sana le yena ke yena e leng gore ba bolela ditaba tše e leng gore ga di kgatlhiše jwale a ra kgona go bona le gore Nzulu ba birthday gomme Vicky o ba planne le batho ba bangwe ba re ba nyako better Vuyokazi ka surprise ba nyaka go direla Nzulu ditaba tše di botse jwale ba go rata go koposa ditaba tša batho ba ntšha sephiri sela Vuyokazi o tšhetše a tseba gore batho ba nyaka go mo surprise ba nyaka go rekela Nzulu ntho e leng gore ya kgatlhiša ba nyaka go dira dilo tše di botse jwale Vuyokazi o tšhetše a tseba ga e sa le surprise gomme ba re Mpumelelo wena goreng o sa wišetse ngwana gago di-birthday na a zanga ra bona o re happy birthday to Nzulu o šetse o lebetse gore o ntate wena o father of 3 o tshwanetse gore o botse bana ba gago gore happy birthday ebile wa ba rata no matter bana le wena or a bana le wena se šalang ko gore wa tseba gore ke bana ba gago jwale Mpumelelo le yena ga sa tseba gore a dire eng ge a bolela ka bana ba gagwe ba re yei wena tlogela bana ba Vuyokazi ga o na le lerato for wena ge a gomotse ba re ga o na le lerato for bana ba Vuyokazi o rata ngwana tirelo ke yena e leng gore o phela o na le yena o celebrate le yena a sa tseba gore a dire eng go ba se ka ba dirang ka gore le nna ke sa tseba gore Mpumelelo wa batho a dire eng ka bolela ka bonzulu le Mhlophekazi ba re bona batho bao ba tlo bolela le magoa ko UK o paletse go ba ntate mo kaone ke a gomola ba re o reng o gomotse. And thanks so much for watching. Please don't forget to like, comment, and subscribe. Iskela lebala gore gona le membership ka mo wa 10 ranta re ka godisha channel ya rena ka gore le join fela ka 10 ranta.